Son yıllarda özellikle internet ortamında, sosyal medyada kalp krizi geçirmekte olduğundan şüphe eden bir kişinin öksürmek yoluyla hayatta kalma şansını arttırabileceği yönünde bir öneriye sık sık rastlanmakta. Kalp krizinin ölüm sebepleri içerisinde üst sıralarda olması, pek çok kişinin ailesi ya da yakın çevresinde bu tarz trajik ölümlere rastlanmakta oluşu şüphesiz ki böyle hızla uygulanabilen basit, hayat kurtarıcı bir yöntemi ilginç kılıyor ama bu ne kadar doğru? Gerçekten bir kalp krizi geçirmekte olan kişi öksürerek kendine yardımcı olabilir mi? Öksürük bilhassa koroner anjiyografi ve diğer kalp kateter işlemlerinin uygulandığı laboratuvarlarda çalışan hekim ve sağlık personelinin iyi bildiği bir manevra. Kalp boşluklarına ve damarlarına iletilen kateter adını verdiğimiz özel kabloların hedef dokulara değmeleriyle ya da bu yollarıyla ilaçların etkileriyle kalp atım hızları geçici olarak yavaşlayan hastalara öksürün komutu verilmesi klasik, pratik, alışılmış bir yaklaşım. Bu yöntemle gerçekten kalp hızı çok yavaşlamış olan bir hastanın nabzının normale dönmesi, artması mümkün olabiliyor. Ne var ki? Bu durum bir kalp krizi değil bu konuştuğumuz. Yani bilinci yerinde kalp ritmi monitörde sürekli izlenen bir hastaya eğitimli personelin verdiği bir öksürme komutu söz konusu olan kalp krizi ise kalbi besleyen atar damarlardan birisinin aniden tam tıkanmasıyla kalp kasının bir bölümünde hücrelerin ölmeye başladığı, geçen her dakikanın daha fazla hasar anlamına geldiği tıbben çok acil bir durum. Çeneye, boyna, omuzlara, sol kola yayılan terleme, bulantı ve kusmanın eşlik ettiği bir göğüs ağrısı ve göğüste sıkışma hissi başladığında bunun bir kalp krizi olma olasılığı var. Bu durumda teşhisin hızla konması, müdahalenin başlaması için mümkün olan en kısa sürede bir sağlık merkezine ulaşılması gerekiyor. Kendi kendime bir şeyler yapabilirim ben düşüncesiyle zorlu öksürüğe başlamak pek çok durumda hiç fayda etmeyeceği gibi bunun vakit kaybına neden olacağı endişesi yersiz değil. Damar yolu ne kadar erken açılırsa, elektrokardiyografi ne kadar erken çekilirse, bir elektroşok cihazının yakınına ne kadar erken ulaşılırsa hayatta kalma şansı o kadar artıyor. Saniyelerin dahi önemli olduğu bir acil durumdur söz konusu olan. Yıllardır dönem dönem ortaya atılmış olan bu kalp krizi geçirirken öksürmek hayat kurtarır önermesine karşın tüm bilimsel kılavuzlar bu bilginin doğru olmadığı, bu tarz bir önerinin isabetinin bulunmadığı konusunda fikir birliğindeler. Unutulmamalı ki internet ve bilhassa sosyal medya bol miktarda bilgiye kolayca ulaşabilme imkanını sağlamakla birlikte kişilerin uzmanı olmadıkları konularda doğru yanlış, durumla alakalı olan olmayan, isabetli isabetsiz, filtre edilmemiş bilgilerin, önerilerin, sloganların bombardıman altında olduğumuz ortamlardan oluşuyor. Bu ortamda boy gösteren bilgi, öneri ve sloganlara ilgisiz kalmayalım, evet. Ama şüpheciliği de elden bırakmayalım, bilhassa konu insan sağlığıysa.